Telekava, ko e 1084, pe ko e vouti ʻa e timi Toka. Faingamālie pē ke ke vouti ai. Faingamālie pē ke ke vouti ai. ʻOsi ko e ʻaitemi fakaʻosi, ʻo ne tāpuni ai ʻetau vouti. ʻIa, fakamāʻopoʻopo leva ʻa e ongo ko ia hoʻomou ngaahi vouti. ʻA e toutou fakaʻaliʻali atu pē ʻetau screen, ʻe toutou fakaʻaliʻali atu pē ʻa e ola ko ia hoʻomou ngaahi fili, ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia. ʻIa, ko e muimui pē ʻi he ola ko ia hoʻomou ngaahi fili. Ko e fili ko ia ʻe foaki ki he ngaahi pale, ʻi ai leva pea mo e kole fimanatua pē ke fakafalani, meʻa ki tuʻa kae lele atu e mātuʻa ʻi he ngaahi kalapu, pea mo e foki e poate, ke ʻi ai ha foki laitā, ʻe fakamanatu ʻaki ʻetau kātoanga ko ia ko e pō ni. Kae kehe, ko ʻetau fika fā ʻi he efiafi ni, tau kātaki, talitali mo e fāmili ʻa Tonga Taʻehāpā, Kolomotuʻa. Fakamālō, fakamālō lahi atu ki he Palesiteni, Siosaia Faletau, pehē foki ki he ʻAni, Folofola Vakalahi, pehē foki ki he Sekelitali, ko Maikeli Mahe, pea ko Uhi, ko Uhi. Ko e tauhi paʻanga ko Nakita Blake, ʻia ko e ʻōfisa fetuʻutaki Fēfē Holo. ʻIa, mālō, fakamālō atu e poupou mai. Manatuʻi e fika vouti, ko e fāhina ʻa Tonga Taʻehāpā, ko e 1089, pea ko e vouti mai he Ting Top Up, ko e 797 1089. Ko e hiva pē ʻa e fāhina Tonga Taʻehāpā ʻi he efiafi ni, pea nau hiva solo, pea ko e hiva tauʻolunga. Solo pē ki he TCC, pea ko ʻenau hiva pē ia ko e kolo. Ko e hiva solo, ko e faʻu ia ʻa Mafi Fifita. Fanongo ki he efiafi ni ai, pea ko e tauʻolunga ʻe hoko ʻi heʻetau hiva ko ia. Mālō. Thank you. Kāinga Tonga, kiʻi siʻisiʻi hangē pē ha kiʻi polisi fakakolo. Ka ha taha ʻoku longoaʻa he poʻi, ʻi vauaua ke kau polisi. Ka ko e efiafi ʻoku mate ai ʻo māmā. Ko e 912. Ko e 933. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke tamateʻi ʻa e afi. Ko e 944, ʻe tā ki he fale malaki. Mālō, mālō e poupou. ʻI fakamālō ia ʻi foki ʻetau kau sponsors, ko ʻetau sponsor kau mai Toho Pacific Timber and Hardware, ko e Courts Tonga, ko e Dateline Trans-Am Shipping, ko e Leiola Group, Leiola Duty Free. Ko ʻetau sponsor kau Haʻamo, ko e Bank of the South Pacific, Pangikē BSP, pea mo e Tonga Broadcasting Commission. Ko ʻetau sponsor kau Fuataʻa, ko e Tonga Post, ko e Fast Print, pea foki Apple Paint, ko e MoneyGram, pea mo e Magic Signs. Ko ʻetau kau sponsor ia, pea mo kimoutolu kotoa pē kau vouta, ʻoku mou fili mai pē vouti ki heʻetau ngaahi kalapu, fakamālō lahi atu. Tatau mei Tonga ni, pea foki ki he ʻotu muli na, mei hotau kāinga kotoa pē, fakamālō atu hoʻomou poupou mai mo e vouti. Ko ia, ʻetau fakataha, manatuʻi ʻetau tēpile ko ia ʻi mui he hall, ʻi ai e tēpile ai e TCC, lava ke vouti vave, vouti vave, lava ke fakahinohino atu pē ai ʻe he kau ngāue. Kae kehe, tau talitali ai pē heni ʻa e Palepale ʻItiela ʻo e Fonu mo e Moa mei Hofoa. Fakamālō lahi atu pē ki he Palesiteni, Mafi Tō he Soko Tāfaʻāhau, pea foki ki he Ami, Tēvita Mafi, ko e Sekelitali, Tēvita Falefoʻou, ko e tauhi paʻanga, ko Pōteau Heitonga, pea foki ʻōfisa fetuʻutaki, ko Sione ʻIsoa Kanamata. Mālō e, mālō e poupou, ko e lea ʻo e fono muʻomuʻa, ʻe kamata ia ʻa e tauʻolunga. ʻE kamata ʻa e tauʻolunga, ʻo hoko ai ki he hiva ʻo e kolo. Ko e hiva ko ia ʻe fakahoko ʻaki e tauʻolunga, ko e Kanokano ʻa e Noate. Ko e finemui ʻe fakahoko e tauʻolunga, ko Lesieli ʻIsoa Kanomata. Manatuʻi e fika vouti ʻo e palepale ʻIkiela ʻo e fono muʻomuʻa, ko e 1088, 1088, ʻo vouti he tiki top up, ko e 797 1088. Mālō. ʻOku ou meʻa atu pē ki heʻetau screen ko ena he tafaʻaki, matapā ki muʻa, tafaʻaki fakahihifo, ko e tuʻunga ena ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi vouti ko ē he taimi ni. Mālō, fakamālō, mālō e tauʻolunga, ʻo e fakamālō atu pē ki he palepale ʻItiela ʻo e fonu Moemoa, ko e hiva tauʻolunga ia. Ko e manatuʻi pē fika vouti, ko e 1088, pea ko hoʻo vouti mai ʻi he Ting Top Up, ko e 797 1088. Ko e fika ia. Ko e hiva ʻo e kolo, ko e ʻaitemi fika ua ki ai ʻe he ʻEtiela ʻo e Fonu Moemoa, ʻa ia ko e hiva ko e Vai ko Lomoloma. Mālō, mālō, fakamālō atu ki he kalapu palepale ʻItiela. Mālō, mālō. Manatuʻi e fika vouti ʻo e kalapu ko eni ʻi Hofoa, ko e 1088, pea ko hoʻo vouti he Ting Top Up, ko e 797 1088. Fakamālō atu ai pē, manatuʻi ʻetau ngaahi vouti ʻi he pō ni, ko e fainolo eni. ʻA ia ko e faingamālie fakaʻosi pē eni ke ke vouti ai ki hoʻo kalapu. Manatuʻi ko e ʻosi pē ko ē ʻa e ʻaitemi fakaʻosi, ʻa ia ko e kalapu ʻoku nau fakaʻosi he efiafi ni ko e Longolongo Poto he Laukau. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ʻaitemi fakaʻosi ko ia ʻa e kalapu Longolongo Poto he Laukau, ko ʻene tāpuni ai pē ia ʻa ʻetau vouti. Manatuʻi ia, ko ia ko e faingamālie pē eni ke ke vouti ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ʻe toutou ʻoatu pē ʻa e ola ko ia ʻo e vouti, ʻo ʻene tuʻu ko ē he taimi ko ia ʻi heʻetau screen, koeʻuhi ke tau muimui pē ai ʻi heʻetau ngaahi vouti. Manatuʻi ʻetau tēpile vouti vave, ʻoku ʻi mui ia ʻi he holo, ʻi he holo ko eni he efiafi ni ia. ʻOku kātaki ke tau talitali muʻa heni e kalapu Kumi Hūfangaʻanga mei Haveluloto. Fakamālō lahi atu, ko e kalapu Kumi Hūfangaʻanga mei Haveluloto, fakamālō atu ki he palesiteni kia Falevalu ʻAhokovi, ko e angi Tēvita Maʻu, sekelitali ko ʻEpele Tonga, ko e tauhi paʻanga Ligiuti Fosita, pehē foki ki he ʻōfisa fetuʻutaki ko Nanuma Kafatolu. Manatuʻi e fika vouti ko ia ʻo e Kumi Hūfangaʻanga, ko e 1085. 1085, pe ko e vouti mai ʻi he Ting Top Up, ko e 797 1085. Kei fakamālōʻia pē foki mo ʻetau kau sponsors, ko e sponsor kava toho, ʻa e Pacific Timber and Hardware, ko e Courts Tonga, Dateline Trans-Am Shipping, pea mo e Leiola Group. Ko ʻetau sponsor kava haʻamo, ʻoku ʻi ai ʻa e Bank of the South Pacific, pehē foki ki he Tonga Broadcasting Commission. Ko ʻetau sponsor kava fuataha, ko e Tonga Post, mo e Fast Print, Epco Paint, MoneyGram, pea mo e Magic Signs. Mālō, kalapu Kumi Hūfangaʻanga Haveluloto. Mou meʻa atu pē ki he selo, ʻoku ʻi ai pē fika ai. Fakatulou atu Nōpele Fielakepa, kae ʻumaʻā Lady Lupe. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu ʻosi hono aofaki. Kauʻatoa, tuku pē muʻa ke u hūfanga atu he fiefia e pō ni. Kole fakamolemole atu eni ki he pule ʻo e TCC mo e UCOL. Kae tuku pē muʻa ke mau māfana, he ko e ʻaho eni e fiefia. Ko ʻeku lea pē ko ʻeku fakamālō ki heʻemau kau sponsor, ʻoku nau sponsor kimautolu he pō ni. Ka ʻoku mau sio ki he vouti ʻoku teʻeki ke ngaungaue mai. Ka ko ʻeku kole atu ko e fakamālō pē. Fakamālō atu eni kia Lady Lupe Veitakui, he ngaahi tokoni kotoa kuo fai. Pehē foki kia ʻAlavini Sika, mo e kautaha langa ʻa e Five Star Construction. Fakamālō atu heni kia Sēmisi Sika, mo e kautaha liiki kau toʻa, ʻa e tokoni ʻoku na mou fai. Fakamālō atu heni kia Siʻoto Fine, pehē foki kia Tangi Fine, ʻoku na hana e kiʻi kautaha, ko e Vavaʻu Live Screen ki ha putu pē. Pehē foki ki heʻeku fakamālō kia Malani mo Manusiu, haʻanaua e kiʻi kautaha ko e Tonga Live Screen, ʻoku lolotonga lele pē mo ia. Kau atu mo ʻeku fakamālō kia ʻAni Mataele, pehē foki kia ʻEliesa Tuʻinukuafe ki he kautaha ʻEsiaola Furniture. Mo ʻeku fakamālō atu heni, fakamālō atu heni ki he kau ʻAmelika, mo e kau ʻAositelēlia, kau Nuʻusila, hoʻomou ala mai. ʻOku toe foʻi hiva ʻe taha, pea tāpuni leva ʻetau vouti. Ka ʻoku mau fakamālō atu, mou ala mai. ʻOku ʻikai ke mau ʻamanaki mautolu ʻoku kei 300 pē kalapu hūfangaʻanga. Mālō, leveleva e malanga, fakatulou atu. Mālie Pulutōki. Mālō, mālō. Kalapu hūfangaʻanga, manatuʻi e fika vouti, ko e 1085. Nau fika vouti ia. Ko e tauʻolunga eni te tau fakaʻosi ʻaki. mo e fakakakato mai ʻetau polokalama ʻo e kātoanga ʻo e Kava Idol. Mālō. You wrote me to stay, that you want me to wait, and he asked me for praise. This is it. Naʻa ne tā mai ʻanenai, heʻikai ha tau ngali vale, ka ko e moʻoni, ko ʻene fakaʻosi. This is it. This is it. This is it. Do you know that I'm still in love with you? Now I know that you want me no more. Now I want you. This is it. Ko ia ʻe houʻeiki mo hotau kāinga, tuʻapuleʻanga, loto puleʻanga mei motu 1085, koli mai ai. Nation, Taluang Siang Bong Wang. This is La Chang Teng Fung Wang. Siang Wang Bang Siang, for this is ki he vouti. Mare. Lunga kotoa. Mālō, mālō. Fakamālō atu ki he kumi hūfangaʻanga Haveluloto. Mālō e poupou, mālō e kau mai ki heʻetau kātoanga. Ko e fika vouti ʻo e kalapu kumi hūfangaʻanga, ko e 1085. This is it. Punou! Tuʻa! 1085, pea kuo vouti mai ʻi he Ding Top Up, ko e 7971085. ʻI he taimi ni, te tau vakaiʻi leva he taimi ni e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi vouti. Mou kātaki ʻo meʻa atu ki heʻetau screen, ʻi he tafaʻaki fakahihifo matapā muʻa, ko ʻetau screen lahi ko ena ʻoku ʻasi ai he taimi ni. Ko e longolongo poto he laukau ena ʻoku kei taki pē. 10,404. Haʻamala Telekava, 5,902. Fāhina Tongataʻeapa, 3,507. Palepale ʻItiela Hofoa, 3,270. Huolanga Kolomotuʻa, 588. Ko e kumi hūfangaʻanga eni, ko e 313. Toutupu Halamaumau Koula, ko e 273. Ko ia ko e tuʻunga ena ʻoku ʻi ai ʻetau vouti ʻi he taimi ni. Ko ʻene fakaʻaliʻali fakaʻosi pē ena ʻetau vouti he taimi ni, pea ʻosi pē ko ia, ko e lolotonga ko ē ʻa e lele ʻa e ongo ʻaitemi ʻa e longolongo poto he laukau, mou vouti leva he vave taha. He ko ʻene ʻosi pē ʻaitemi fakaʻosi, ko ʻene tāpuni ia ʻa ʻetau vouti. Manatuʻi e vouti vave, ʻoku ʻi ai e tēpile ʻi mui he hall, lava ke ke vouti vave ai ʻi hoʻo kalapu. Tulituli hake. Fakamālō ai pē heni ki he Palesiteni Kau ʻAtoa ʻo Tāufaʻāhau, ko e Angi Mōsese Holani, pehē foki ki he Sekelitali Ka Senf, ko e tauhi paʻanga Tēvita Fineanganofo, ko e Palesiteni ko Mōsese Holani, tokoni ki ai ʻa Vili Uhi. Ko e Sekelitali ko ʻOneʻone ʻAukafolau, ko e tokoni ko Saula Fisiʻihoi, tauhi paʻanga ko Penisimani Fifita, pea ko e Angi ko Tēvita Fineanganofo. Fakamālō atu ki he longolongo poto he laukau. Manatuʻi e fika vouti, ko e 1086. 1086, pea ko e vouti he Ding Top Up, 797 1086. ʻA ia ko ʻetau, manatuʻi ko ʻetau kalapu fakaʻosi eni, ko hoʻomou vouti, ko e taimi ni pē. Taimi ni pē, ko ʻene ʻosi pē ʻaitemi fakaʻosi ʻa e longolongo poto he laukau, ko ʻene tāpuni ai pē ia ʻa ʻetau vouti, kae fakamāʻopoʻopo leva he kau ʻātita, pea ʻe ʻoatu leva ʻa e ola. ʻA ia ko e angamaheni pē heʻetau ola, ʻe fakahoko atu pē ki he fakafakalāngilangi ʻa e ola, ke meʻa mai ʻo fakahoko atu, pea ka hili ia, ʻe toki meʻa atu leva kae foaki ai pē ʻo e ngaahi pale. Pea ko ʻene ʻosi ko ē ʻetau foaki pale, kole atu ai pē ngaahi kalapu, mou meʻa pē heni, ʻe fakahoko ʻetau ngaahi faitā, ʻe fakahoko ʻetau faitā. Pea mo e fakafakalāngilangi ʻo e efiafi ni. Ki he kau palesiteni, kātoa pē ngaahi kalapu. Manatuʻi ko e vouti taimi ni. ʻO ʻaitemi ʻa e longolongo poto he laukau. Hiva ʻo e kolo, pea mo Sipi Tauai, pea mo e hiva tauʻolunga. pē ki he kalapu ko ia ʻa e Longolongo Poto he Laukau, ko Longolongo ia mo Tuʻatakilangi. Ko ʻetau ʻaitemi fakaʻosi eni, manatuʻi kau vouti, ko e faingamālie pē eni. Mou vouti ai, tulituli hoʻomou ngaahi kalapu, hangē pē ko e ola ko ia kuo ʻasi ʻanenai, fiemaʻu ke kiʻi tulituli hake. Ko e tēpile ʻi mui he hall, lava ke ke vouti vave ai ʻi he taimi ni. ʻA ia ko ʻene ʻosi pē ko eni ʻo e foʻi hiva tauʻolunga, ʻaitemi fakaʻosi, ʻa ia ko ʻene tāpuni ia ʻa ʻetau vouti. Ka ko e fika vouti foki ʻo e Longolongo Poto Laukau, ko e 1086. Pea ko e Ting Top Up, 797 1086. Mālō, fakamālō atu. Manatuʻi e fika vouti, 1086. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he taimi ni. Ko eni kei ʻalu pē ʻo nau toe hanau foʻi ʻaitemi ʻe taha. Ko ia, kei faingamālie pē hoʻomou vouti. Taimi ni, ko e faingamālie eni. Fika vouti ʻo e Longolongo Poto he Laukau ko e 1086. Pe ko e 797 1086 ʻi hoʻo vouti he Ting Top Up. Hallelujah.